Muzıkalı teneffüs yaptıq, sayğılı dostlar. Programmamız devam ete. Qırımda saat sekiz yarım olacaq. Programmamıznıñ qararnen yarım saatı ileride. Ve şimdi Lilânen böyle yan-yana oturğanımıznıñ sebebi, studiyamızda musafir bardır. Keliñiz, onı taqdim eteyik. Aslında yarın, yani sentâbrniñ sekizinde müim bir kün qayd etilecek, yani oqmuşlılıq künü. Ve tamam bu mevzunı biz şimdi bizim studiyamızda musafirimiznen açıqlamağa isteymiz. Bizim musafirimiz ise Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ tarih, sanat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetiniñ dekanı, filologiya ilimleri namzeti, dotsent Emine Ganiyeva. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız. Sabalañız hayırlı olsun. Epimizge hayırlı sabalar, hayırlı cumalar. Sağ oluñız. Nasılsıñız, künüñiz yahşı başladımı? Saba erte sizge kelmek içün turdıq erte ve ebet. Demek ki, biraz erteca turmağa kerek oldı. Öyle. Emine oca, böyle bir sualimiz, mına, oqmuşlılıq aqqında laf etecekmiz. Aslında oqmuşlı adam nasıl olmaq kerek? Tek böyle yañlışsız yazmaqmı ya da başqa bir hususiyetler de olmaq kerekmi? Bilesizmi, asıl da bu oqumışlılıq kününi, yani gramotnost künü belgilengen edi ta altmışıncı seneleri, belki bunı oquğandırsıñız, ve UNESCO tarafından kirsetilgen edi ve bu künniñ kirsetilmesiniñ esas ğayesi, esas maqsadı ne edi? Yer yüzünde yahşı yazmağa, yahşı oqumağa bilgen insanlarnıñ sayısı yeterli derecede degil edi. Yani bazı bir devletlerde bugünki künge qadar öyle bir, ne deyim, yazmağa ve oqumağa bilmegen, ne yazıq ki, insanlar bar. Ve bu künniñ kirsetilmesi asıl da yazuv ve oquvnen bağlı edi. Amma men bellesem, bugünki künde biraz bu künniñ manası deñişe yata, hususan, Bu bizim devletlerde ve hususan biz qırımtatarları içün ve oqumışlılıq künü ziyadece yazmaq sızmaqnen degil de, şükür Allağa, qırımtatarlar arasında yazmağa ya da oqumağa bilmegenler yoqtır bugünge küngece. Oqumışlılıq ziyadece, ne deyim, tasil almaqnen ziyadece, men bellesem, bağlıdır. Daa oqumışlılıq sözüne bir sinonim olaraq savatlılıq sözü da qullanıla. Ve, ebet de, oqumışlı insan bugünki künde, menimce, ebet de, yahşı tasil alğan insan olacaq. Qırımtatarlarnen bağlamaq kerek olsa, ebet de, öz tilini yahşı bilgen insan olacaq, menimce. Bazıda aytalar, vatanperver, vatanserver, vatanperver insan, til sever insan, bu mıtlaqa tilini bilmese de ola bile deyler, böyle fikirler de bar. Belki o öyledir, amma özüni kerçekten de böyle bir oqumışlı sayğan qırımtatarı mıtlaqa em özü, em balası, em qorantası tilni bilmek ve qullanmaq kerektir. Ve bizim içün tek doğru yazmaq, doğru oqumaq degil de, doğru laf etmek, daa ziyade asıl da tilde laf etmektir, menim nezdimde. Emine oca, bugünki künde aliy oquv yurtlarını bitirgen insanlarnıñ sayısı çoqlaşa, gençlerniñ sayısı çoqlaşa. Yani bugün yaş, bugünki yaş nesilimiz bizim ana-babalarımıznıñ Nesiline baqqanda, daa oqumışlı dep ayta bilemizmi? Bu ibare doğrumı ya da pek Bilesizmi, ne aytmağa isteyim? Doqsanıncı seneleri qırımtatarlar Qırımğa qaytıp başlağanda, yerli eali nege taaciplene edi? Epiñiz de böyle bir diplomlı insanlarsıñız, yani epiñiz universitetler ve institutlar, nasıl oldı ki, Ve atta ki, böyle şübelene ediler, siz satıp alğansıñız bu diplomlarnı, yani öyle olmaq mümkün degil. Amma kerçekten de öyle edi. Yani sürgünlikte bizim halqımız bayağı zorluqlar keçirdi başından. Ana-babalarımız, deyik endi, baba-dedelerimiz özleri oqumağa çaresi olmasa da, Azçıq bir yımşağan soñ siyaset qırımtatarlarına nisbeten. Episi balalarını oqutmağa tırıştılar. Men özümi qorantamdan misal olaraq aytmaq ister edim. Menim babam sadece bir işte, qurucılıqta edi. Anam ise ev bikesi, balalarını baqa edi. Amma beş bala episi tasil aldı, oquttı ve babam dedi, Men ne yapsam yaparım, gece-kündüz çalışarım, amma balalarımı oqutacam. Onıñ içün o, endi ekinci nesil, mına üçünci nesil Özbekistanda Kerçekten de, episi tasil alğan, em de aliy oquv yurtlarını bitirgen ya da eñ azında tehnikumlarnı bitirgen insanlar edi. Qırımğa qaytıp kelgen soñ kene de halqımız biraz qıyınlıqlarğa rastkeldi. Ev qurmağa başladılar, birisiniñ yazısı yoq, propiskası yoq, birisiniñ işi yoq. Ve azçıq bu sene balalar da belki baqımsız deyik qaldı. Amma biraz halqımız özüne kelgen soñ, evlerini qurğan soñ, şimdi, men bellesem, öyle qırımtatar qorantası yoq ki, balası oqumasın bir yerde. Ve, ebet, yaşlarımız arasında endi aliy oquv yurtlarında oquğan balalar pek çoq. Ve hususan bizim universitetni alsaq, mına, universitetimizniñ çoq fayızı qırımtatar yaşları. Ve olarnıñ arasında güzel oquğan ve bizim ğururımız olğan soyları da pek çoqtır. Demek, bu doqsanıncı seneleri Qırımğa qaytıp kelgen qırımtatarlar çoban olıp çalışmağa mecbur oldılar, qurucı olıp çalışmağa mecbur oldılar, lâkin epsiniñ diplomı bar edi. Epsiniñ diplomı bar edi ve epsiniñ bir öz ögüne qoyğan maqsadı bar edi. Men şimdi çobanlıq yapam ya da bağçada anda terekler kesem, amma balamı mıtlaqa oqutacam, balama tasil berecem. Yani halqımıznıñ böyle bir güzel bir çizgisi bar, oqumağa pek avesli halqımızdır. Ve mına endi universitet ve fakultet mevzusına keçsek, yañı oquv senesi başlandı, hayırlı olsun, elbette. Sağ oluñız. Ve bu senesi qırımtatar tili ve edebiyatnen bağlı yönelişler Studentler arasında populârmı? Asıl da biraz bir qaç söz aytır edim fakultetimiz aqqında. Siz aytıp keçtiñiz, fakultetimizniñ adı pek meraqlıdır. Tarih, sanat ve qırımtatar tili ve edebiyatı fakulteti. Bir baqışta sanki bu yönelişler arasında böyle bir sıq bağ yoq, amma fakultetimizniñ bütün bölükleri, anda çeşit kafedralar çalışa, tarih olsun, ressamlıqnen bağlı, muzıkanen bağlı, qırımtatar tili ve edebiyatınen bağlı bir ğaye, bir umumiy ğaye birleştire. Bütün bu strukturalar qırımtatarlarnıñ ve diger Qırımda yaşağan halqlarnıñ tilini, tarihını, medeniyetini ögrenmege ve ögretmege ve inkişaf ettirmege tırışamız. Qırımtatar tili ve edebiyatınen bağlı Ebet, aveslik, quvanamız eksilmey. Mına bu yıl on beş talebe aldıq qırımtatar ve ingliz tili gruppasına ve 20 talebe qırımtatar ve rus tili gruppalarına. Ve bütün bu bücet tarafından ayırılğan yerler episi qapaldı, yani balalarımız keldi. Ekinci böyle bir basamaqqa, birinci basamaqta biraz şaşmalağan kibi oldı. Bizim talebeler, amma ekinci basamaqta pek büyük konkurs bile oldı. Yani kirmeyip qalğanlar da oldı bile. İşte, yahşı. Tiller aqqında aytsaq, bilgenimizge, bilemiz ki, mına Qırım müendislik pedagogika universitetinde filologiya fakultetlerine kirgen insanlar Birden eki tilni ögreneler, yani qırımtatar ve ingliz tili, qırımtatar ve rus tili. Ve bu sebepten bizim universitetimiz başqa universitetlerge baqqanda daa populâr demege mümkünmi? Bizim universitetimiz başqa universitetlerge baqqanda birinci neden populâr, til baqımından. Men bellesem, bu yekâne oquv yurtu Qırımda üç til ögrenile. Yani devlet tarafından belgilengen üç devlet tili bizde er bir fakultette, mühendis olsun, balalar, başqa zenaat saipleri olsun, tedqiqatçı, yani ekonomistler, üç til bizde ögrenile. Bunı bizim rektorımız Fevzi Yakuboviç Naz bir qaç yıllar evelsi kirsetken edi, öyle de şimdi qaldı. Eger alsaq filologiya bölügini, ebette, bizim zenaatlar eki tilli, yani qırımtatar ve ingliz tili, qırımtatar, rus tili, ingliz tili ve ukrain tili, ingliz tili, rus tili. Yani böyle biz talebelerimizni. Sotsial tarafından biraz qorçalaymız. Yani siz bilesiz, qırımtatar tiliniñ alı çoq güzel degil şimdi. Ne qadar kâğıtta aytılsa da, başqa bir matbuat vastaları aytsa, başqa bir memuriyette çalışqan insanlar aytsa da, tilimizniñ vaziyeti pek yahşı degil. Onıñ içün biz, meselâ, qırımtatar tilinde bölüginde oquğan balalarğa daa bir tilni qoşamız. Ve soñ mekteplerge barğanda, başqa bir yerlerge eki til mütehassısı ola bile, çalışa ve çoqusı bizim talebeler güzel çalışalar. Yani, qaysıdır 44-nci mektepte ğaliba bir tedbir keçirilgen edi ve maña telefon açıp deyler, raat-raat qırımtatar tilinde, soñ keçeler ingliz tiline, soñ tercime eteler qırımtatar tilinden ingliz tiline, maşallañız bar balalarıñızğa dep. İşte böyle bir bizge yüregimizge yaqan sözlerni aytalar. Biz ğururlanamız öyle talebelernen. Ve mına daa bir quvançlı vaqia, quvançlı haber bar. Yani soñki yılları, bir qaç yıl evelsi daa bir yöneliş çalışa qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetinde, yani beş yıl evelsi jurnalistika bölügi açıldı. Mına jurnalistika aqqında ve jurnalistler aqqında ne ayta bilesiñiz? Aha. Lilâ, sen mahsus beresiñ ğaliba maña bu sualni, Elbet, men bu çünki sualni bermesem olmaz edi. talebemiz Lilâ, ya, bu bölükte oquy ve güzel oquğan talebelerimizden, onıñ içün menden de güzel bile. Kerçekten de jurnalistika bölügi çalışa biz, yani bar bizde ve bu bölük de çoq populâr oldı. Biz em Qırımda olğan bütün matbuat vastalarına, em milliy Matbuat vastalarımızğa mütehassıslar azırlaymız ve bu bölügimizde çalışqan ocalar da Qırımda çoq belli jurnalistlerdir. Mına endi ekinci yılı biz mezunlarımıznı çıqardıq ve bu mezunlar endi Qırımnıñ Qırım matbuat vastalarında çalışalar, em milliy, em başqa tilde çıqqan matbuat vastalarında çalışalar. Buña yahşı bir örnek Lilâ. Buna yahşı bir örnek, doğru aytasız, Lilâdır. Mına, milliy telekanalda jurnalist olıp çalışa. Ve bilgenimizge köre, bu yöneliş er sene ep populârlaşa, çünki studentlerniñ sayısı da ep çoqlaşa, tamam jurnalistikağa kirgen studentlerniñ. Ne deyim sizge, bücet yerleri artmay, amma Kirmege istegenlerniñ sayısı arta, o taraftan biz zorluq çekmeymiz. Atta ki, kommertsiyada da çoq talebelerimiz bar. Yani, ne yazıq ki, bücetke keçmeyip, para tölep oqumağa razı olğan soyları da bar. Ve mına fakultetniñ ilmiy taraftan degil de, böyle icadiy taraftan ötkerilgen nasıldır bir mevzularğa keçsek, tedbirler ötkerilemi? Ebet, tarih, sanat. Qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi olsa, ebet, bizde pek çoq çeşit türlü tedbirler. Em universitet içerisinde o tedbirler keçirile, em de bizim studentlerimiz, bizim talebelerimiz respublika seviyesinde, Rusiye seviyesinde, başqa halqara seviyede keçirilgen pek çoq tedbirlerde ve pek çoq böyle diplomlar, gramotalar ketireler. Men bellesem, er ay öyle bir şey çıqa, ya muzıka boyunca, ya da mına bu iskusstvo, sanat boyunca mıtlaqa bir yerlerde biz iştirak etemiz ve yahşı-yahşı böyle yerlerni qazanamız. Ve universitette nasıl kontsert olsa olsun, iştirakçilerniñ sayısı eñ çoqusı bizim fakultetten. Nu, baqıñız, Selsebil ansamblini kim bilmez? Elbet. Ya da Tañ yıldızını kim bilmez? Keçken sene bizim Elmira Ahtemovna rehberliginde bir hor Moskvada böyle bir namlı festivalda yer qazandı, atta ki para qazandılar. Yani böyle nelerimiz, caz-bend, hor, başqa bir böyle bir neler icadiy bizde pek çoq. Onıñ içün universitette ya da başqa bir yerlerde Qırım boyunca bir tedbirler keçse, anda mıtlaqa bizim universitetimizniñ talebelerini köre bilesiñiz, olar mıtlaqa anda iştirak eteler. Elbet. Çoq sağ oluñız, Emine oca, ve subetimizniñ soñunda bizim seyircilerimizge hayırlavlarıñız, tilekleriñiz. Bilesizm, ebette, men qırımtatar tili ocası olaraq tilimiznen bağlı bir şeyler aytmaq ister edim. Maña çoq sual bereler, tilimiz yaşamaq içün ne yapmaq kerek? Men çoq, endi 25 yıldan berli bu sualge cevap bermege tırışamız. Ebet, aytar edim, dersliklerimiz yeterli olmağanını, sözlüklerimiz, luğatlarımız yeterli olmağanını, Ana-babalar bazıda, işte, istek bildirmegenlerini, amma bir şeyni, bir sade bu sualge cevap bermek isteyim, tilimiz yaşamaq içün sadece onda laf etmek kerek, bu tilde laf etmek kerek. Amma bu böyle bir zıncırçıq peyda ola, til ne vaqıt, tilde ne vaqıt laf etile, bu tilge ihtiyac olsa. Bu tilde ne, bu tilge ne vaqıt ihtiyac ola? Bu til bu cemiyette keniş qullanılsa. Onıñ içün, ebet, biz küreşmek kerekmiz, talap etmek kerekmiz. Eger tilimizge devlet tili statusı berildimi, tilimiz Qırımda er bir saada pek faal qullanılmalı. Böyle olsa, soñ insanlar da bu tilge yapışacaq, bu tilde laf etecek, tırışacaq. Halqımızğa ne aytmaq isteyim, teleseyircilerge, küreş devam ete, tilni saqlamaq, inkişaf etmek. Bu bir taraftan bizim qorantamıznen bağlı, yani qorantamızda terbiye eteyik balaçıqlarımıznı, özümiz laf eteyik. Ekinci taraftan ise bu ükümet taraftan bergen aq-uquqlarnen keniş qullanıp, tilimizni yañğıramasına imkânlar yaratayıq. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız bugün elbet ve kelgeniñiz içün ve böyle meraqlı subetiñiz içün. Sizler de sağ oluñız. Bu noqtada, sayğılı dostlar, devam etemiz. Programmamıznıñ ileride daa bir qaç daqası bar. Keliñiz, nevbetteki rubrikasını seyir eteyik. Nevbette bizde Aceba rubrikası. Beraberlikte seyir etemiz.